Na you give am, na you give am signal. Hey, Hope Njoku. If the woman gallant, then e go make sense. Katim, I dey come pay your own bride price. Woo, 14 years. Hope Njoku. Na man abi na woman? Wait o. No, e come, no, e be like say na man. Oh, na man o. Yeah, see. Doralicious say, I just dey imagine as Easy Beat with all his swag, he go carry wine for hand, dey find wife for their tradition. But true. But na true. Na the man go come carry wine. He say, go and find who your wife is. You go carry am. Dey go. Plenty girls go come dey say, come, Easy, come. No, Easy, come do am. I wan see how you want it. Hey, the worst part like me, maybe they're gonna say, okay, we saw an Iroko tree in your house. They're gonna say, okay, if you see the person, will you know the person? You're gonna say, yeah. They're gonna call you and your brothers come out. When I call them like this, is it this one? You get what was your tongue? You go like this. No, when you come reach your tongue, you go like this. Yeah, go Then, no, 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 no. Then Easy go come carry the wine. Then plenty girls go dey say, come, come, come. Then Easy Beat finally go come carry the wine. Go give, na the girl now go come spread like virus. You go just sit down. The girl go come collect the wine, come drink am, come tap am for head. My boy. No, my husband no go be boy that time. They know. My husband. My husband. Anyway, una welcome back on top of the In whom I'm well pleased. Una welcome back on top of the night show. What we dey discuss today na say, imagine am, how e go be if na woman na im dey pay bride price of man, and na the woman na im dey kneel down to tell man say, okay, will you marry me? How you see am? E go make sense. Now, some people don call, dem talk say, I know, e dey wrong o. One say e no go get level for im house again. All of them talk their own. Una forget say e dey happen already. Well, e dey, but you know, they no go consider that one as na normal bride price. Easy Beat. That one wey you been talk of. People dey hide. Person from Yankee. Yes, now. He come from Yankee. He wan come marry this guy for Nigeria here. So the guy no get anything. But na the boyfriend wey she don know before she comot. So as e be say dem wan wed now, and family na wetin She dey Yankee. She dey Yankee now. She gats send money give the boy, like, reasonable money. So the boy na him come own the money. Make the boy take tidy everything. As they just marry like this, they marry like on Friday, Saturday, on Monday, they don comot. You don carry the boy go back Yankee. So you just be like say you come buy the boy. You see, you are very wicked. You see, No, you are very wicked. You now check am, check am. Now, somebody wan buy you like this. No, I'm not. Look, I'm not cheap. How, like, how much? I am not cheap. How much that? Okay, just imagine now, say your Easy Beat, your bride price list. No, bride price, e go be na groom price. From Kano, good evening. Your wedding list. Your wedding, from Kano, good evening. Hello. Good evening, my sister. How you dey? Fine. You don marry? I never marry. Okay, Tessie, you get boyfriend, abi boyfriends? I get boyfriend though. Boyfriend, abi boyfriend so? No, one boy, oh, one boyfriend. One boy like that, one boy. And you no boyfriend. You go fit pay bride price for the boy? If they legalize it, I will pay. You will pay. I will enjoy it very well, oh. You go, why you go enjoy am? Abba, you're not in control. You come back, they serve you food. Let them test this thing that women are doing and see how the thing is. Women go change am for you. No, you come say, you come call am, Papa Nkechi. Na the man go, na the woman. My food. Bring my food. You call am. Yes. Papa Nkechi. Papa Nkechi, I want to bath. Now run my water. You go, Papa Nkechi, come and massage my leg. Yes, in the morning you wake up, boil my water. Wow. Tessie, wetin dey hungry you no dey this world. Emba. Thank you very much. Esther from Benin, good evening. Good. Esther. Esther. Na the man be the head of the family. Na man be head of family. So if the woman go meet the man, dey ask for bride price, e no make sense at all. E no make sense. For first the wife, Eve before Adam. All right. Gini? He said God make Eve before Adam before Eve, so it wasn't Eve before Adam. Una don carry am go Bible now. I wan say you don Sister Esther, God bless you. We thank you for your contribution. God will meet you at the point of your needs. In Jesus' name, amen. Amen. Tweet, Halima say, I totally disagree with the man wey say for North, na women dey propose. Make him say he no understand the tradition there. Well, for North, for tradition, wetin I know be say, before the woman leave house, dem go buy her clothes, everything. Dem go arrange everything. Na she go buy, na she go carry her load. Dem go don buy, as in her Ecolac, dem go don full am with clothes. She go carry her load go the man house. Maybe the guy wey come no understand how e take dey happen. Justice from Port Harcourt, good evening. Yeah, Justice, pele, call us back. Victor say e make sense die if woman go propose man for marriage, eh? E go make them depend less on men. Hey, my brother, be careful what you wish for. Now, the thing wey most of them no dey get be say, okay, number one, before any woman go propose to man, you see, they don first get relationship. So they understand themselves. So that shame no dey there again. E no go dey there again. And number two, for the fact that you pay the bride price, no mean say una character for house go come switch. E go come switch. The man still be the man. The woman still be woman. But na just that area of my life, na you go pay. E be like say men just dey feel like say if women come dey pay their bride price, so character don switch. You go put them for pura. You understand? Na African mentality of saying na man na him dey in charge. From Makurdi, good evening, Agbev. Hello, Nedu, how you dey? We dey fine. You don become our customer now. How now? Nedu. Eh? You go gree make cartoon pay your bride price? Why not? You go gree ba? Yeah, why not? Okay, good like that. Wetin dey strong with that? What's wrong to it? But me, I no go gree. Why you no go gree? Are you a chairman and you are finished? Why you no go gree? Because na insult. If they enforce the law nko? If e dey law nko? If e no go, e no dey law. The law wey e dey be say na man go come pay. Agbev, if e dey law. E no dey law say na woman go come give you money o. Because the day when the woman give you money take pay, na that day you know say you don die o. Why? Why you dey talk like this? Something no happen to you like this before? Nedu, Nedu. Eh? As I dey so ba, eh? Yes. The day wey my, like, 1 week, my wife na bring food complete 1 week. Na him bring food money come for house. I don die be that. Me, I better die. Because wetin I go face if I wan go in the other side now, you go say, eh? You know, I no fit dey get power to dey go the other side, you know? Which other side? Which other side? E no good at all. Agbev, which other side? Agbev, which other side? Come and do that thing. Which other side? Agbev, calm down now. Agbev, which other side? You go see other side. No good like that. Agbev, which other side you go go? Eh? Which other side you say you wan go? The other side now. Wait, which other side? Heaven. Hello. Na who, your wife dey there? Eh, e dey. But give your wife phone. E dey cook for me. Give her phone. Give her phone. E dey cook for you. Give her phone. Na me be the man of the house. Give her phone. Give her phone. E dey cook for me. Give her phone. E dey cook for me. You see, eh? Na wetin you see? Na your way no pure. Na you see, Agbev wan still dey chop for outside. He say, when that time reach to chop for outside, say e no go fit. You see the problem wey dey for this thing, eh? African men, we get that mentality of say, na we be oga for house. We must control our woman. Yes, go and bring. Iye from Lagos, good evening. You go tell your wife make e go do something. Make e go. You no go argue, you just get up. You just get up. Your wife don become your slave. No. He say e dey cook for me. Eh, e dey cook for me. Just give am phone. Why you no put phone like this dey cook? He say e dey cook for me. Why you no fit give am phone? Now, Iye. Iye. Hey. Iye. Iye, call us back. Now, that time, sorry, oh, time no still dey, but make I talk this thing. Imagine that time, time we go soon comot. Imagine that time wey na woman dey pay bride price. Now men now go come dey complain. Ah, I don reach 30 years. Oh. No woman don come. Nobody don come meet me say I want to marry you. Especially if you come ugly. Yeah. If you come ugly, that place you go back. No, now men go come dey make up. And then you know say if you be like that, some men go discipline o. Eh, now. They'll discipline. Eh, they won't go get job. They won't look good. Yes, they go enter church. You see me, they go enter church. Hello, good evening, Justice. They go kuku pray for better wife. Hello, Justice. Yeah. Good evening. How you dey? I'm fine. Abeg, this matter wey we dey discuss, how you feel about am? Okay, this na me, if the woman get the color of fire like that, always dey close to you, I will gree make you pay the bride price. E come be like say evil spirit. If she fine like Katima, abi? If the girl get the color of fire like that, always dey close to you, I will gree make you pay the Like that one wey dey close to Neru, you don't know my name. Na me come be that one. This is the first time that I'm calling. All right, no wahala, Justice. Thank you very much. From Warri, good evening. Flourish. Hello, good evening. How you dey, Flourish? We dey fine o. You don marry? Flourish. Yes, I don marry. And for this matter wey we dey talk, no say as easy this talk. It depends on the understanding. Yes. Like when I met my husband, Okay. my husband's job wasn't that paying, and my parents were like, "No, you no go marry this person." After I say the Urhobo sef, you no go marry am. Okay. So I come really look and say, if I follow the thought of my parents, the thing no work. And the guy money no kuku reach like that. He no get money. So I had to support him financially behind my parents knowing. And today I'm happy. I'm not complaining. Abi? So it depends on understanding. If you understand it, it will give you room to disrespect your husband. It will not switch attitude. It will not switch responsibilities. Na so I see am o. All right, Flourish, God bless you. Thank you very much for that contribution. You make sense, die. In fact, na wetin we want talk before we finish show, na you talk so. Michael, good evening. Okay, Michael don cut. Oluwatosin say, "Abeg, that one, and that one no dey do, no dey o. If e dey, na suffer head for man." DJ Indo say, "Make woman even plan the wedding, pay all the money sef. Then we go switch. We go switch when we dey start the marriage." So, then which I mean, it makes it okay. If that one dey, woman go dey oppress. Then if the woman come get pride, that man go suffer. If woman pay bride price. Then, okay, Ajayi, I go pay the groom price. So far, the man go dey do everything wey woman dey do for marriage. And then Ogunyemi Olushola say e go make sense die. Me go like am badly. Well, wetin make us bring this matter to Philomena from Warri? Philo? Yeah. Hey, Auntie Philo. Philo, dear, what's wrong with your line? Hey, now wetin make us bring up this matter? Na because of things wey be say equality for house. Man dey form, na me be man for house, na me be man for house. Go throw woman go this side, go throw woman go this side. Look, whether man, as Easy be take talk, na how we want take end am be that. Na wetin Flourish don talk. So whether na man pay the bride price o, abi na woman pay the bride price o, as long as say una enter inside house, come respect una self. Respect una self. Una no go pass una boundary. You understand? At all. The woman, because women too, dem dey talk too much. No, they, women dey mouth, na woman power, mouth. If woman give you, okay, you, woman no strong like man now. Wait, so na him mouth. For example, Easy Beat, you wan comot, you don marry. For example, you don marry now, you wan comot. Ah, you come say, "Ah, I no get cash o. Baby, please, can I have some money to buy fuel?" She come say, "Okay, take." She give you 7K, depending on your car. Give you 7K, make you take fuel your tank. You fuel your tank. You no come come back for house. You come come back like 12 o'clock for night. After you go hear, "Idiot! Your fellow, you come, you borrowed money. It's my money. Your fuel. You're using to go and chase other girls." Na that time the man, So na because you give, exactly. I no blame men wey una dey talk say una no go get mouth for una house. I no blame una. But anyway, basically, now it depend on understanding. Yes, even now sef, plenty women dey give, as una take hear Flourish talk. She say na she carry money give her husband. Na wisdom. Na wisdom, na sense. No, also na because say maybe her husband be better person. E get who you go give that money to, e go turn to another thing. Except say the person no wan marry you. You only give money to man wey be like you don trust, you don understand very well. But I no go lie. Another topic for another day. But I no go lie give you. Na 50-50. I no go lie give you. Things dey change. I for like am say na woman dey pay bride price. That time, na men, na women go come dey cheat. See, they don spoil everything again. But na talk, na play I dey play. That time, men go come dey responsible. They're responsible o. Men go dey go church, go dey kneel down, dey pray, dey fast. Men go dey pray for church. Oh God! You go see, na men go dey full church. When is my set time? Let the woman come. I'm nearing 32. Nobody don tell me. Excuse me. Imagine four boys, you already found out you dey smoke. So your friend got as you see them, they never marry. Una still dey smoke for there. So some people dey even quit smoking sef, quit drinking. Because dem dey wait for better woman. Yeah, wait for better woman. They pray for. Now, no, na the guys go say, "Ah, I no smoke again, I no drink again because I dey look for, I dey wait make better woman come toast me for marriage." Anyway, double twale to all of una wey don call us for phone for this evening. Before dem drive us comot for Before dem drive us, before dem begin write name on top us. Those of una wey tweet, thank you. Those of una wey we no take una calls, abeg make una no vex, make una no vex, we no take una calls. Until tomorrow we go come again. Una good night. Double twale to K Solo, double twale to K Mons, double twale to our new producer too wey dey come, Mini March. Una go see her, na fine girl she be. And then to our able, able DJ, DJ Easy Beat. Easy Beat be our, how you take call am, our moving star. Movie, no, na me be moving. I mean, no, na me be Easy Beat, na me be cassava. Easy Beat now. No, no, now. Make we upgrade Easy. Easy Beat go be Northern Star. No, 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 no. You be moving star. Why I go be moving star? No, no, no. Shining star. Okay, you be shining star. Him be Northern Star. No, no, no. Get it right. Na that star dey Na that star dey worry me. Dem go begin write name on top us now. Make dem write name. We don talk finish. Una good night. Make una write name. Easy Beat go be, we saw a fine elubo in your company. No, no. We saw a strong akpu in your compound. They do, they'll say, "Good evening. We saw one egbon." Egbon. Easy Beat, play music, whatever.